Dina eso se bera tiko beka mai. Ia vei keda na sa tiko rawa, da vakavinavinakataka na Kalou ni ra da tiko tale ena nona vale ena yakavi nikua. Sureti keda mada ga me da tucake vata mada ga ena yakavi nikua. Vanua ga o duri tu kina, cavuta mada ga e dua na vosa me cabori tiko kina na noda soqoni na yakavi vinaka nikua. Vanua ga o duri tu kina, cavuta mada ga e dua na vosa, masu mada ga vua na Kalou. Haleluya. Tukuna vua na Kalou e dua na vosa e ganita na Kalou oqo. Haleluya. Vica na tatau e tatau tiko kina o Timoci, o Paula vei Timoci. E dua na nona itatau au taura rawa. Ya na karua ni Timoci na kena wase 15. Na wase 1 tikina e 15. Vica vata na itatau e tataunaka o Paula vakarau talai Timoci me gole. Levu na ka e tukuna o koya vei Timoci, iko mo cakava qo, iko mo cakava qo, na vanua iko vakarau lako kina e levu kina na veimaliwai. Me vaka sara ga eda bula tiko na gauna oqo. Qai dua na itatau oqo qai tukuna o koya. Ena karua ni Timoci na kena wase 2 tikina e 15, tukuna vaqo o koya: Gumatua sara mo vakaraitaki iko mo vinaka tiko ena mata ni Kalou. Sega ni tukuna o koya ena matadra na tamata. Sega ni tukuna o koya ena mata italatala. Sega, o koya e tukuna o koya ena mata ni Kalou. Kena ibalebale, ke sega mada ga ni dua e vakaraici iko, iko na vinaka tiko ga. Turaga, vinaka vakalevu sara na yakavi edaidai. Keimami laveta na yacamuni. Keimami rokova na yacamuni na Kalou. Keimami kaya ena yakavi vinaka nikua ni sega tale ni dua na Kalou dina, o kemuni duadua ga Jisu Karisito. Na neimami tiko i ke na nomuni loloma duadua ga na Kalou. Ni neimami rawa ka, o kemuni duadua ga na Kalou. Na veika keimami taukena, o kemuni duadua ga na Kalou. Turaga, na yakavi edaidai keimami mai duri tale ena nomuni serau, keimami dravudravua ena vosa me keimami laveta kina na yacamuni. E dua ga na ka keimami rawa ni kaya ena yakavi vinaka nikua, ni keimami kalougata ni keimami vakararavi tu vei kemuni Jiova. Sa vakacabori vei kemuni na soqoni oqo. Veika kece na vakayacori, Turaga, keimami sa laiva vei kemuni. Ni mai liutaki keimami, na lagati ni sere, na tuku ni yalo, se cava ga na vakayacori ena yakavi vinaka nikua, me kakua ni keimami laurai na Kalou, mo ni laurai na neimami bula. Sa vakacabori kina vei kemuni na soqoni oqo. Sega tale ni dua na yaca, na yacamuni duadua ga Jisu Karisito, ko sa yaca me neimami Turaga ka neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Tu cake tiko ga, soli sara na gauna oqo vei iratou na worship team, ena kauti keda tiko yani ena noda soqoni ena yakavi vinaka edaidai. Turaga, o koya na Kalou qaqa, me laveti ga na yaca. Ni sa Kalou levu Jiova, Jiova na noqu Turaga, o koya na Kalou qaqa, me laveti ga na yaca. Ni sa Kalou levu o koya, o koya ka bula mai liu, edaidai ka tawa. Nomuni loloma Jisu. Rauti au. Nomuni loloma Jisu. vakalevu Jiova. Keimami laveta na yacamuni, keimami rokova na yacamuni. Vinaka vakalevu na nomuni tiko rawa vata kei keimami. Kaya nomuni vosa, na vanua e soqoni kina le rua se le tolu, cavuta wale ga na yacamuni. O kemuni o ni sa tiko ena kedra maliwa. E yakavi nikua, keimami vakavinavinakataka na nomuni sa tiko rawa na Kalou. Vinaka sara vakalevu na nomuni sega ni dau biuti keimami me keimami tu vaka e dua na gone luveniyali. Vinaka vakalevu na nomuni tiko rawa. O, haleluya. Turaga na Yalo Tabu, vinaka vakalevu na nomuni se veivakauqeti tiko ga na vakataotioti ni gauna oqo. Rawa ni keimami yaco mai kina na nomuni vale vakacevaceva oqo me keimami mai qaravi kemuni. Sa dina Turaga, sa voleka na nomuni lesu tale mai. Keimami sa nanamaki tiko na Kalou ni na dua ga na gauna ni na lesu tale mai kina, keimami na gole yani na vanua ni sa yalataka tu ni o ni na lesu tale mai mo ni mai kauti keimami. Koya Turaga keimami lagasere na yakavi nikua. Keimami masu, keimami vakavinavinaka baleta ni keimami namaka tiko na siga ni na lesu tale mai kina na Kalou. Vinaka sara vakalevu na aua vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nomuni tiko rawa na yakavi vinaka nikua. Keimami na vakalesuya tale vei kemuni na lagilagi, na cecere, na dokai me nomuni tiko ga. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Rei keda meda na dabe sobu tale i ra. Haleluya. Ena vuku ga ni veiliutaki na noda loma ni soqosoqo lewe ni lotu. Dina sega ni tiko na noda italatala qase, tiko ga na ivukevuke ni talatala qase. Vaka kina vei iratou na italatala veivuke, tou dabe tiko. Vaka kina vei ira na matabose. Toro tiko na gauna vinaka mo veikidavaki kina vei keda. Haleluya. Ni sa kidavaki tiko na lewe ni soqosoqo lewe ni lotu ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Haleluya. Ka marautaki na nomuni dau tiko na veigauna ni soqoni vaqo. Au vakabauta ni tu beka so na vanua dodonu mo ni gole kina na yakavi nikua. Io, ni digitaka e dua na digidigi mo ni gole mai. Baleta na Kalou tale ga e tiko na ka e vakarautaka me nomuni. Na gauna ni na lesu kina na yakavi nikua, ni na lesu vata kei na veika ena vakarautaka na Kalou vei kemuni na yakavi nikua. Taura na gauna vinaka oqo mo kidavaki ira tale ga era sarasara tiko mai na yakavi nikua. Au sega ni kila matanitu cava o sarasara tiko mai kina. E dua dou tiko mai Viti, dou sarasara tiko mai na soqoni oqo. Ke o sarasara tiko mai, keimami sa kidavaki iko tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakabauta ni na sema vata tiko me yacova ni mai cava na soqoni ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Au kidavaki naita tale ga se qai curu tiko mai. Bulabula vinaka tiko naita. Haleluya. Ni sa kidavaki tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi vinaka nikua. Sega ni dua beka na vulagi e tiko, se da taukei kece tiko tiko. Emeni. Haleluya. Kila da taukei kece tiko. Lululu mada ga vei koya tiko e yasamu. Kidavaki koya mada. Haleluya. Vakavinavinakataki koya ni lako mai me lotu nikua. Emeni. Haleluya. Au na sureti keda tale mada ga vakadua tale, kerea mo ni vosota meda na tucake tale mada ga, dua mada na sere. Da lululu tale mada vakadua. Oti ya sa na qai vakayacori tiko na veika tale me na vakayacori ena noda soqoni ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Io, io, io. Io. Jisu. Haleluya. sobu tale i ra. Haleluya. Vakarau me da na raica tiko na itukutuku mai vei iratou na media. Au raici tamai Kelevi, ni bulabula vinaka tale tiko ga. Ni sa kidavaki tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Haleluya, haleluya. Ukutaki tu na loma ni bai qo se na loma ni vale eda dau mai qaravi Kalou kina. Haleluya. Ka vinaka nikua, ke dua na veitukuni yalo. Emeni. Ke dua veitukuni yalo, dola tiko na gauna oqo. Se vei dua mada ga nomu sere. Haleluya. Tou vakavinavinaka vakalevu i turaga naita ni dau bole tu ga o koya me mai tukuni yalo. Haleluya. Tale valenilotu. Sega sara ni taucoko tiko na qele oqo, via tauvimate tiko. Ia au vakavinavinakataka ga na Kalou. Au rokova, au doka, au laveta, au vakacerecerea na cava na vinaka ni Kalou. Au vakabauta rawa ni da na tukuna kece ya. Sega ni dua na vakalecava ena nona talei vei keda kei na nona vinaka vei keda o koya ena veigauna kece sara. Vakauasivi na ulutaga da vakaulutagataki tiko kina ena vula oqo sa vakarau mai dromu, vei au e vukei au vakalevu sara. Au sega ni kila vei iko, au kila ga ena yakavi ni siga edaidai ni ka saulevu na talairawarawa. Au rokova, laveta na Kalou, na vei ira kece era vunau ena veigauna kece na wili Vola Tabu. Au vakavinavinaka ni rawa ni vukei au tiko vakataki au me mai yacova tiko na ika-20 vakacaca ni siga oqo ni sa vakarau mai cava tale na vula oqo. Sa dua na ka na vinaka ni Kalou, na nona talei, na nona veivuke. Au a cici tiko ga mai Taikadua vei iratou na wekadatou mai na West na mataka lailai ni siga ya. Au vakanananu tiko vua na ulutaga. Ko na ulutaga ga oqo ko da veiwasei tiko kina. Na Yalo ni Kalou sa tiko vei keda qai vosa sara ga e yaloqu. Meu talairawarawa vua na dua na ka meu vakayacora. Praise the Lord. Ia au vakavinavinaka niu ena loma ga ni vanua ga au cici toka mai kina ya, au sa cakava sara na ka ga e tukuna vei au na Turaga. Au sa vakavinavinakataka vakalevu na Yalo ni Kalou. Ni o koya tiko ga oqori vei iko. Praise the Lord. Koya tiko oqo, tiko vei iratou na tiko i dakuqu, tiko vei na wekada veiliutaki tiko. Koya sara ga ko dau vosa tiko mai. So na gauna dau rogo mai, qai da dau via vakaceba tale o keda, e? Sega sara na Yalo Tabu vei keda. Ia au vakavinavinaka ni vosa sa tu ga vei au vua na tolo ni sala ga me tea tatu ya, au vakasarava toka na lolo ni ua ni lako cake tiko mai, vosa sara vei au na Kalou. Dua na ka na noqu marau. Au vakavinavinaka, lai yaco na dromu ni siga, na siga ya, sa dua na ka na noqu kune vakacegu tiko. Au mai wasea tiko i vale vei tina ni gone, sa dua na ka na noqu vakavinavinaka. Ni rauti au tiko na vula oqo kei na ulutaga, na veiparofisai eda rogoca tiko i valenilotu. Sega wale ga ni ka mo mai rogoca wale ga. Me vaka au cavuta tiko ni Sunday school, ni tou veiwasei tiko me vala, me caka. Au vakavinavinaka niu sa sasaga tiko meu cakava. Au rokova, au laveta na Kalou, o Tuve tukuna me davo tu ga yani vale. Vaqo cava so na kena bibi, o Litia ga e vakasucu gone. Vakaisulu da qai. Ia, da vakavinavinakataka na Kalou. E dua na gone lailai vaya sa vuce sa ya, sa imawi sara ga vei au ya. Ia au rokova na Kalou na Yalo Tabu, ni solia tiko na mamakutu, na yalo vinaka. Me da cabe tiko ga mai vana vale ni Kalou. Au marautaka noda tiko vata vakalewelevu sara. Da raica na dui matada, eda vaka, eda voraki ni da cabe. Ia vakavinavinaka ni da cabe tiko ga mai na vale ni Kalou. Sotavi tu na draki qo, ia da vakavinavinakataka na Kalou. Au rokova ni vakarau mai cava na vula qo, au sa vakanuinui vinaka yani vei iko. O rai toka mai qori, ni daru na marautaka vata na vula o Okosita, vakalougatataki keda na Turaga. Emeni. Vinaka vakalevu naita na tuku ni yalo, veibolei tiko vei keda na yakavi vinaka nikua. Oti na vakasigalevu nikua, keirau veitalanoa tiko kei talatala Joe. Au wasea sara tiko vei koya na coqa sa lako tiko mai Viti. Au tukuna vaqo vei koya, sa sega ni qai da vakabauta rawa na levu ni coqa. Keirau veitalanoataka tiko, so na gauna da veibeitaka na drugs. Da beitaka na, so sa rau siviti ga na draiva. Ia so na gauna iko draiva tu, iko sega ni kila ni so na ka e takoso. E rawa ni vakavuna mo coqa. Mani wasea sara tiko o koya, vakatolu e yaco vei koya. Sega ni baleta na overspeed. O koya mada ga e lako tiko, se bera mada ga ni 50 sa coqa na siviti. Se vaka e 40 tu ga, dua ga na kona vaqo, e kidacala o koya sa vaka e ulataki vaqo na. Au kaya sara tiko vei koya, sa kalougata o keda na tamata da qarava na Kalou. Ni maroroi keda tiko na Kalou. Au via tukuna na ka oqo meu kaya kina vei keda na dabe tiko oqo. So na gauna iko draiva tu. Sega ni kila iko e dua e maroroi iko tiko, e wanonovi iko tu vaqo. Da yaco mai vale, da dau mai veitalanoa, da veimarautaki. Sega ni da kila e dua e vakamuri keda wavoki tu. Koya ko na tuku ni yalo vaqo, dodonu mo dau mai tukuna o iko. Emeni. Nomu lako mada ga mai qo, au vakavinavinaka vei naita na dau mai tuku ni yalo tiko i ke. Baleta dua na siga eda na lai duri ena mata ni Kalou, ena tarogi keda na Kalou, cava a sega ni bau tukuna kina na ka au a cakava vei iko. Se vo tale e rua na tuku ni yalo. Emeni. Praise the Lord. Taura na gauna vinaka oqo, vinakata meu vakavinavinakataka na Kalou. Nona loloma, nona veimaroroi, nona yalodina tiko na neitou bula vakavuvale. Rawa tale kina ni mai duri tale tiko e matamuni ena yakavi nikua. Vakabauta, kevaka e sega na loloma ni Kalou, sega ni rawa ni da mai veirai tiko na mataka vinaka, na yakavi nikua. Au via tauyavutaka na noqu tuku ni yalo ena yakavi nikua na daunisame ena kena wase 91, ka tiko vaqo: Ko sa tiko ena nona yasana vuni, ena tiko ga na yalolailai ko sa cecere sara. Au rokova, au doka tiko na Kalou ena yakavi vinaka nikua, nona yalodina tiko. Lako curumi tiko mai na loma ni vula sa oti me yacova tiko na yakavi vinaka nikua. Au rokova, au doka tiko na nona ituvatuva, nona veivakarautaki na noqu bula, noqu vuvale. Rawa kina meu mai vakadinadina bula tale tiko na yakavi vinaka nikua. Au laveta tiko na Kalou oqo ni sa rui vinaka. Da rogoca tiko na tuku ni yalo, rogo tiko na yakavi vinaka nikua na veiwasei. E ka vinaka na bula ni vakararavi. E vakanuinui vua na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Au laveta tiko na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Au via talanoataka ga e dua na talanoa. Na siga Vakaraubuka, keirau biubiu mai vale vakaveitamani. Au sega niu kila ni e cakacaka o koya na siga Vakaraubuka. Mani kerei au o koya meu lai droptaki koya i Wiri me lai cakacaka kina. Cicivaki koya na mataka ni Vakaraubuka. Biuti koya rauta na 7 na kaloko, oti au mani gole mai na siti meu mai cakacaka. Sa voleka niu suka na yakavi ni Vakaraubuka. Au sa message-taki koya tale, au sa suka se sa bera. A tukuna mai o koya ni sa suka, me lai droptaki koya na, koya rau cakacaka vata na train station mai Poiniu. Poiniu, e? Au vakavinavinakataki na Kalou ni Au sa suka mai, sa draiva sobu i vale. Se veimama na noqu igolegole i vale, sa taqiri na noqu talevoni. Qo ko na turaga rau cakacaka vata. Sa drop taki koya na train station mai Puniu. Takoso koya na zebra crossing me gole na train station. Na gauna sara e yaco kina i tai ni gaunisala kadua, qai cavuka na wanivaliva. Gaunisala. Ra qai kidacala ni sa kacabote na yasa ni gaunisala ya. Ra qai cici mai me ra tarai koya. Me ra tarogi koya, e vakacava o koya. E dua na ka e yacovi koya. Ia au vakavinavinakataka kina na Kalou ena yakavi nikua. Nomudou nanuma na nomu vuvale na masu. Ira na nomu isolisoli. Na Kalou e veivamaroroi. Kalou e veisotavi. Na siga au vakavinavinakataka na Kalou na nona loloma, nona veimaroroi. Kevaka e bera tale vakalailai na nona takoso, vakabauta e veisau na italanoa na siga Vakaraubuka. Kevaka e sega na loloma ni Kalou, kevaka e sega na nona veimaroroi na Kalou ena bogi nikua, au duri ena yakavi nikua meu vakavinavinakataka na Kalou. Ni Kalou e bula tiko ena yakavi nikua. Na Kalou kedaru qarava tiko ena yakavi nikua, o koya e bula tiko ena yakavi edaidai. Kevaka e sega na loloma ni Kalou ena yakavi nikua, au vakabauta ke a duatani na iveitalanoa ni qiri a yaco mai na siga ya. Ke a veisau na veitalanoa ni qiri ena yakavi nikua. Ia au vakavinavinakataka kina na Kalou ena yakavi nikua. Au vakauqeti keda tiko na isoqosoqo lotu ena yakavi edaidai. Noda iulutaga na kaukauwa ni tucake tale, ni noda talairawarawa ena vula oqo. Haleluya. Me kakua wale ga ni vakaiukuukutaki tu na ulutaga oqo. Na talairawarawa. Meda bulataka me vaka eda rogoca tiko ena yakavi nikua. Au veibolei tiko na loma ni soqosoqo lotu ena yakavi nikua. Ministry cava iko vakaitavitaki iko kina? Haleluya. Na ulutaga oqo e noda kece ena yakavi nikua, meda talairawarawa ena yakavi nikua. Na Kalou e bula, Kalou e veivakarautaki ena yakavi edaidai. Tinia ga na noqu tukuni yalo ena yakavi nikua. Na vula nei Jope na kena wase e 22, tikina e 21. Mo kilai koya mada mo drau veivinakati. Ena yaco kina vei iko na vinaka ena yakavi nikua. Kila mada na Kalou oqo ena yakavi edaidai. Ena yaco kina na nomu vuvale na vinaka ena yakavi nikua. Au vakalesui tiko vua na vakavinavinaka, na cecere, na rokovi ena duadua ga ena yakavi nikua. Aleluya. Vinaka vakalevu Ratu na tukuni yalo ena yakavi nikua. Haleluya. Ya na Kalou da qarava tiko. Vakadomobula na Kalou da qarava tiko. Na ka kece o dinata tiko qori, nanuma tiko, dua na vanua drau na sota kina. O na qai tukuni yalotaka, io, sa dina. Sa duatani duadua ga na tamata e vakararavi tu vei Jiova ka nuitaki Jiova duadua ga. Vakarau laga tale tiko vei keda na talatala ni sere ena yakavi nikua, otioti ni tukuni yalo. De lakolako o na qai sevaki au baleta niu sega ni sureti iko mo mai tukuni yalo. Haleluya. Au sa sureti iko rawa oqo. Baleta ni na qai oti na soqoni oqo, daru sa na veiwekani vinaka tale. Haleluya. Kua tale ni qai dabe tiko mai ra, a tu cake sara ga mai, mai tukuna ga i ke na ka a cakava vei iko na Kalou. Au sega ni kila na cava a cakava vei iko na Kalou. Iko ga kila tiko. Amen. Praise the Lord. Au taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka mada ga na Kalou na yakavi nikua. Au vakavinavinakataka na nona loloma kei na nona veimaroroi tiko ena noqu bula, na bula ni noqu matavuvale. Au dabe tiko mai cake, au vakarogo tiko na tukuni yalo nei Ratu, e tarai au sara ga na tukuni yalo e cakava tiko o Ratu na yakavi nikua. Veimataka lailai, Moniti kei na Vakaraubuka, qai dua veimama ni tolu keirau sa pasitaka na motor way vaveitamani se keirau vaveitinani. Veimataka lailai 3 na kaloko ni qai dau yadra ga au sa masu tiko vua na Kalou, Turaga, Sa baci vakarau lako oqo lai cakacaka. Kerea na nomuni veimaroroi na siga nikua. Dua na ka au dau tukuna vua na Kalou, dau cabora mada ga neitou lori. Na taya, na iuli, na idini, na ka taucoko vei koya mada ga e draiva tiko, e cabori tale ga na nona bula vua na Kalou. Baleta na sega ni dau kila tu na vakacalaka e dau yaco na veigaunisala. Sa dau lako na lori mataka lailai, qai dau 4 na kaloko sa biu mai o yau, sa rau lesu mai, koya ga vei rau e veikau mai. Na gauna rau sa dau vanadaku lesu mai kina. Dua na ka au qai dau cakava, o rau sa vanadaku ga rau sa lako mai. Au sa qai dau duri mai na vanua au duri tiko kina. Au sa qai dau vosa vakalougatataka mai na lori ni sa lako mai. Turaga, ni au sa vosa vakalougatataka na lori sa lako tiko ya. Au sega ni kila na cava na yaco e gaunisala, kerea na nomuni veimaroroi. Emeni. Tukuni yalo da rogoca tiko na yakavi nikua, da tukuni yalotaka tiko ga na vinaka ni Kalou na noda bula. Lomaloma ni bogi na noda moce tu, na Kalou ga e veimaroroi. Dodonu me da dau vakavinavinakataka na Kalou na veimataka lailai taucoko ni da dau yadra mai. Au sa dina mada ga sa dau oti na masu mai vale me keirau sa taubale mai gaunisala. Io, niu cavuikalawa ga vaqo mo butuka ga na gaunisala, sa mataqu sara ga i cake. Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma ko ni sa dau vakavouia na veimataka kece ga. Au duri na yakavi nikua meu vakavinavinakataka wale ga na nona loloma na Kalou ena neitou bula vakaveitamani. Na icegu ni bula e solia tu na Kalou na veisiga, ena loma ni macawa, qaravi tiko na itavi, na veilakoyaki ena veitolo ni gaunisala. Na Kalou oqo e sega vakadua ni vakawaletaki keda. Emeni. E ka dina tiko ga kina na vosa ni Kalou, ni o tamata kalougata ni o vakararavitaka tiko na nomu bula vua na Kalou. Mai na cadra ni matanisiga me yacova na kena lai dromu yani, vakalougatataki keda na Kalou na yakavi nikua. Sureti keda mada me da tu cake na yakavi nikua. Vakarau me na rogo vei keda na vosa ni Kalou. Haleluya. Duidui tu na vakatataro ni yaloda. Duidui tale tu ga na veika eda dau lako curuma mai. Da sega ni veikilaitaka. Ia da kalougata ni da la cabe mai nikua, e dua sa kila tu. Koya ena vosa kina vei iko vata kei au na yakavi edaidai. Baleta ni daru na lesu oqo, daru sa kauta e dua na ka e vakarautaka o koya vei kedaru. Na laga tiko vei keda na talatala ni sere na yakavi nikua. Haleluya. Jisu. Haleluya, haleluya. Na kerea tiko mada ga le rua, kerea ni rau kauta mai na taga ni soli. Na yakavi vinaka edai. Kerea mada na taga ni soli. Haleluya, haleluya. Jisu, vinaka. Io, haleluya, haleluya. Vakalevu Turaga na veiyalo vakayadudua era dau dodoliga ki na nomuni cakacaka na Kalou. Sa masu na nomuni veivakalougatataki. Ni ko ni na vakalougatataka vakayadudua sara na veiliga vakayadudua era dodoliga na soli kaya na nomuni matanitu na Kalou. Vei ira Turaga era sasaga tale tu ga mera dodoliga. Vinaka vakalevu na veimatanikatuba ni na dolava na Kalou. Mera na vakadinadina bulataka Turaga na vinaka na talei ni soli ka vei kemuni. Turaga na iyau na kena vagataki me yaga ki na nomuni cakacaka. Lagilagi me vakarokorokotaki tiko ga na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Kerea meda dabe sobu tale i ra. Tauri tiko na soli. Haleluya. Yakavi nikua, da vakavinavinaka ni bulabula vinaka tiko na liuliu ni worship team. Ena kauta tiko mai vei keda na vosa ni Kalou. Haleluya. Nanamaki tiko. Na Kalou ena vosa vei iko. Ena vosa tale ga vei au. Ena yakavi vinaka nikua. Sega tale ni taura dua na gauna. Bulabula vinaka na turaga liuliu ni worship team. Sa na soli sara tiko vei koya na vo ni gauna oqo. Ena kauta tiko mai vei keda na vosa ni Kalou. Haleluya. Da vakasausau tale mada vakadua. Emeni. Me vakacaucautaki na talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Aleluya. Kei tiko tamai Lui. Warai ni vinaka tiko na waqa qele qo. Vakatale ga kina vei koya tu cake tiko yani qo. E mate makawa, se vavei? Mate makawa, mate makawa. Macawa sa oti, siga Vukelulu. Sa siga Tusiti, sumu na cakacaka, sa sega ni rawa ni lai cakacaka rawa na siga Vukelulu. Vu ni bibi ni tauvimate. Oi, brother Leone, iko tale ga dua tauvimate. Vukelulu Lotulevu, Vakaraubuka, Vakarauwai. Siga Tabu sa vakaukauwa tiko mai lotu. Se tiko ga na mate ya. Me yacova tiko mai nikua. Se ni vosoti au kevaka au ucuucu luku tiko. Aleluya. Na kaukauwa ni noda talairawarawa. The power of obedience. Nikua sa otioti ni yakavi se ni siga meda na veitalanoa tiko kina ena loma ni, ena ulutaga oqo. Rua na ka, matai, kaukauwa. Kena ikarua, na talairawarawa. Kevaka meda taroga na taro oqo, da talairawarawa vei cei? Ena vuravura vakayalo, eda veitalanoa tiko kina meda talairawarawa vua na Kalou, se vakacava? Ena Joni na wase e 1, au wasea vakalailai na Sunday school na mataka lailai nikua. Joni na wase e 1, na tikina e 1. Tukuna vaqo na iVola Tabu, ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa, a rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, a sa Kalou ko koya na Vosa. So kevaka me dua meda talairawarawa kina, meda talairawarawa ena vosa ni Kalou. Au tukuna vaqo vei iratou na lewe ni Connect Group, ni da veitalanoa vata kei na Kalou, ni da masu, ni da masu, da vosa vua na Kalou ena masu. Ni vosa vei keda na Kalou, o koya e vosa vei keda ena nona vosa. Aleluya. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa, a rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, a sa Kalou ko koya na Vosa. Kevaka me dua na ka meda vakayacora vakasoqosoqo ni lotu, me rawa kina vei keda meda kune kalougata, oya meda talairawarawa ena vosa ni Kalou. E rawarawa sara tu ga, se vakacava? Tiko tale ga na kena veibasai. Kevaka eda sega ni talairawarawa na vosa ni Kalou, e tiko tale ga na kena isau. Tukuna tale tu ga na vosa ni Kalou. Eda vakavinavinaka na lewe ni Assemblies of God, tu vaqo rau na italatala rau mai vunau i ke. Dua na talatala Fili. Tu vaqo rau, e vinaka o keda na lotu Assemblies of God, baleta e tiko na noda yavu. Ya na ka eda duatani kina mai vei na lotu, na taba ni vakabauta tale eso. E tiko na noda yavu ni vakabauta. Matai ni noda yavu ni vakabauta, dou kila. E, mo kila tiko na nomu yavu. Sa i koya na Kalou sa cava? Vaka. Junior, kerea mada na karua ni Timoci. Karua ni Timoci na wase 3, tikina e 16. Qo na noda yavu, matai sara ga ni noda yavu qo. Lotu Assemblies of God. Sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga, a sa yaga qo me icava? Me vakavuvuli, me vunauca na ca, me ia kina na veivakadodonutaki, me ia kina na ivakatavuvuli ena ka e dodonu. Sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. So kena ibalebale na Kalou na vosa. Se na vosa na Kalou. Haleluya. Okay, da lako sobu ina noda lesoni. Josua na wase 1 na tikina e 8. Haleluya. Qo na vosa ni Kalou vei Josua, na gauna sa vakarau mai mate kina o Josua, gauna sa rau veisolisoli kina o Mosese vata kei Josua. Sa qai cavuta na vosa oqo na Kalou vei Josua. A ivola ni vunau oqo me kakua ni yali e gusumu. Mo vakanananu kina ena siga kei na bogi. Mo vakabauta kina, mo cakava me vaka na ka kece ga sa volai kina, ko na qai kalougata ena nomu ivalavala, ia ko na qai tamata. O cei cata me tamata yaco? Haleluya. Matai ni ka mo bibi mo cakava, ia mo vakanananu kina ena siga kei na bogi, mo cava? Mo vakabauta. Mo cakava me vaka na ka kece ga sa volai kina. Da veitalanoa ena bula ena vuravura ni talairawarawa. Ko na qai kalougata ena nomu ivalavala, ia ko na qai tamata yaco. Keitou veitalanoa Connect na siga Moniti. Connect group. Keitou veitalanoa qai e kau cake mai e dua na vosa me keitou veiwasei kina. Na vosa oqo na Na motive. E dua ga vei keitou e tukuna cake mai na vosa me keitou veitalanoa kina. Motive. Na cava na motive ni nomu talairawarawa ena vosa? What is your motive? Na cava na inaki? Cava e vakavuna vei iko mo talairawarawa ena vosa? E dodonu me dua na ka e vakavuna vei iko. E dodonu me dua na ka me vakauqeti iko kina. Me rawa kina vei iko mo talairawarawa ena vosa. Okay, me vaqo. Sa tiko qo na the promises of God. Sa tiko qo. Sa qai o keda qo. E dua na ka me vakauqeti iko tiko me rawa kina vei iko mo talairawarawa, mo rawata na the promises. Me kakua ni vakauqeti iko na ka yalataki. Hallelujah. Me kakua ni vakauqeti iko na ka yalataki tiko. That's the promises. Me kakua ni vakauqeta na nomu talairawarawa. E dodonu me dua na ka me vakauqeti iko. I loma qo e lala tiko. Hallelujah. I loma qo e tikina na winter, na draki ca. Draki ca ga sa sega ni da mai via lotu. Winter ga sa sega ni da mai lotu, sa da batabata, sa da tu ga mai vale. E dodonu me dua na ka me yavalati iko tiko, me vakauqeti iko tiko. Hallelujah. Me rawa kina vei kedaru me daru taukena na veika e. Ko na ka e lala tiko qo, ko volai tiko qo. Mo vakanananu kina ni siga na mo vakabauta. Ni sa bula na vosa. Ni sa bula na Kalou. Hallelujah. Kevaka e sega, eda na raica tiko ga ni vaqo na vosa ni lala, eda na sega ni taukena. Hallelujah. Eda na raica tiko ga, eda na diva wale tiko ga vaqo. Eda na sega ni rawa, e dodonu me dua na ka me veivakauqeti tiko vei kedaru. Hallelujah. Dodonu me dua na ka me daru nanamaki tiko, daru nanamaki tiko, dua na ka me yavalati kedaru tiko, me uqeti kedaru tiko. What is our motive? Ni noda talairawarawa ena vosa ni Kalou. Hallelujah. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na vosa. O kedaru me daru vakabauta ni bula e vinaka, e yaga na vosa ni Kalou. E veisautaka na nodaru bula. Mai na vinaka ki na ca. Mai na butobuto ki na rarama. Hallelujah. Mai na rusa tawamudu ki na bula tawamudu. Me daru vakabauta na vosa ni Kalou ni bula. Hallelujah. Matai ni Tui na wase 2 na tikina e 3, Junior kerekere. Hallelujah. Lako ena tikina, mai na tikina e 2, Ju. A sa lako ena sala era lako kina ko ira kece ga na kai vuravura. Mo kaukauwa ka mo tagane mada. Hallelujah. Ka vakabauta na ka sa vakarota ko Jiova na nomu Kalou. Mo lako ena nona sala. Mo vakabauta ka lesia na ka sa lesia ko koya, na ka e vunautaka, kei na ka e lewa ko koya, kei na ka e tukuna mai ko koya, me vaka sa volai ena vunau i Mosese, mo vinaka kina ena ka kece ga ko na cakava, kei na ka kece ga ko na goleva. No limit. Na vanua eda na lako kina. Na ka eda na cakava. Hallelujah. Kei na ka kece ga ko na goleva. No limit. Ia kevaka eda talairawarawa ena vosa ni Kalou. Hallelujah. Mo tagane mada, mo vakabauta na ka sa vakarota ko Jiova. His command. Na nomu Kalou, mo lako ena nona sala, mo vakabauta na ka e lesia ko koya, na ka e vunautaka, kei na ka e lewa ko koya, kei na ka e tukuna mai ko koya. Woo! Me vaka sa volai, ka kece ga ko na cakava, kei na ka kece ga ko na goleva. Ka bibi, turaga kei na marama, me daru vakabauta na vosa ni Kalou. Hallelujah. Sega ni ca na talairawarawa, vinaka. But o kedaru mada, kedaru me daru vakadinadina ni sa bula na vosa ni Kalou. But oqo o koya. Na Kalou e sega ni tamata me lasu. Se me veisautaka na nona vakanananu me baleti kedaru. Sega. Haleluya. Ka sa tukuna na Kalou ena yaco, ena yaco. Kevaka wale ga me daru vakabauta na vosa ni Kalou, a daru talairawarawa kina. Kevaka daru talairawarawa wale ga, daru sega ni vakabauta, kedaru na vaka wale tu ga na siwa e sega na kena uma. Se mani vakacava na ka vou ni bati ni siwa, na gagata ni bati ni siwa, kei na vinaka ni baca taucoko. Ni o viritaka na vaqo, sega na kena uma, e ciri voli tu ga i cake. Sega ni rawata e dua na ka. Vakavo sara kevaka sa tiko na uma me lako sobu vua na ika. Vakatale kina na nodaru bula ena nodaru vakabauta na vosa ni Kalou. Me kakua ni biliga kedaru na nodaru. Sa vinaka na the promises of God, sa vinaka. Haleluya. But i loma oqo, ko na vakabauta e vinakati ke. Haleluya. Sa rawa na vakabauta ena cava? Vakarorogo. Vakarorogo ena cava? Ena vosa ni Kalou. Haleluya. Praise the Lord. Iperiu na wase 11 na tikina e 1, tukuna vaqo na iVola Tabu. And faith is the substance of the things hoped for. Na vakabauta ko au wasea tiko vei keda nikua. Sa tiko oqo na ka eda nuitaka tiko. I ke sa vinaka tiko na bula ni tamata vakabauta. Haleluya. Daru sa raica tiko, daru sa raica tiko na veika e yalataka na Kalou vei kedaru. Daru sa vinakata me daru taukena. Ia kevaka daru sega ni vakabauta, sega ni rawa ni daru na taukena rawa. Praise the Lord. Haleluya. Au a lako sobu i nodra veisureti ira mai Parmarema. Lai vakaitavi vei ira, ira na ovisa ni valeniveivesu, nodra matavuvale. Oso, vutucoqa na olo ya, qase na gone. Sa tiko, sa vakasamataka tiko se cava mo lai wasea vei ira. Au sa qai saga mo raitayaloyalotaka na bula era bula tiko kina. Levu vei ira era tu ga ena quarters ko vakarautaki. Ia na vanua ya e sega kina na vanua mera lotu kina. So na noqu vakasama ga ya, au sa qai vaqo, era sa na dredre sara ga vei ira mera lotu vata. But levu vei ira era yawa na vanua mera lai lotu kina. So noqu vakasama au ni sa ra na tu ga. Siga Tabu sa ra na tu ga. Sega ni macala era lotu tu se sega. Sa lako yani sa lai wasea, sa lai saga tu mo vakasamataka se cava mo lai wasea vei ira ena siga. Au sa qai wasea vei ira e rua na itatau, na matai na itatau ni Mosese, ni vakarau mai mate o Mosese, vata kei na gauna sa vakarau mai vakacegu tale ga kina o Josua. Ena Josua na wase 24. Tukuna vaqo na iVola Tabu, na gauna sa vakarau mai cegu kina o Mosese, me sa vakarau mai mate o Mosese. Qai tatau o Mosese vei ira na Isireli, qai tukuna vaqo o koya, ni digitaka na bula mo ni bula kina o kemuni vata kei ira na nomuni lewe ni vale. Na gauna sa vakarau mai cegu kina o Josua, qai dua na vosa bibi qai tauca o Josua vei ira na Isireli. Qo na gauna sa ra vakarau, sa tekivu me vakanadaku tale kei na nodra vakasama o ira na Isireli, me ra sa qarava tale na nodra kalou matakau o ira na nodra qase. Qai dua na vosa bibi tauca o Josua vei ira na Isireli. Tukuna vaqo o koya, ia kevaka sa ca vei kemuni mo ni qarava na Kalou. Ia kevaka sa ca vei kemuni. Keda kila vinaka kevaka e dua na ka e ca. Dua na ka sa sega ni yaga. Dua na ka sa sega ni vinaka. Dua na ka sa vakasisila. Dua na ka sa ca. Tauca o Mosese na vosa oqo. Ia kevaka, o Josua, ia kevaka sa ca vei kemuni mo ni qaravi Jiova, mo ni digitaki koya edaidai kemuni na qarava, se na veikalou ka ra qarava na nomuni qase, se mai tekadua ni uciwai, se na nodra kalou na Amoraiti, kemuni a tiko ena nodra vanua. Ia koi au kei ira na noqu lewe ni vale, keitou na qaravi Jiova ga. Haleluya. Au qai wasea vei ira na vakasama oqo. Vagagalu na ola ya. Tu cake e dua na turaga. Vosa ni vakavinavinaka vei ira. Tolu na vosa ni vakavinavinaka, vosa ni vakadre, biuta vei ira. Kena ikatolu sara, Na nodra qarava na Kalou. Au qai tu cake, au qai tukuna, veisautaka. Matai na Kalou. Au vaqo vei ira, qo sa vaka o ni gole mai Ijipita, mai Viti, ni gole mai Kenani, ni ko sa mai talave na bula ni matavuvale. Sa vinaka na bula ni matavuvale, bula ni ira na noda solisoli. Ia vakacava na noda qarava na Kalou? Se vinaka? Se da vakaliuca tiko na Kalou? Haleluya. Me vukei keda na Kalou nikua. Au qai tukuna vaqo vei ira, nomuni na digidigi. Tukuna vaqo o Josua, ni digitaka. O cei mo ni qarava? Haleluya. Au vakavinavinaka e lako sobu na tikina ni Vola Tabu qo. Ena tikina e 15, Ju. Tikina e 24, lako sobu. 24 to 31. A ra sa kaya vei Josua ko ira na tamata, keimami na qaravi Jiova na noda Kalou, ia keimami na vakarorogo ki na nona vosa. A sa ia e dua na veiyalayalati kei ira ko Josua ena siga koya, a sa solia vei ira e dua na vunau kei na ilesilesi mai Sikemi. A sa vola na vosa oqo ena ivola ni vunau ni Kalou ko Josua, ka sa kauta e dua na vatu levu, ka vakaduria cake e ruku ni dua na oki, ka tu mai na vale tabu i Jiova. A sa kaya vei ira na tamata kece ga ko Josua, raica na vatu oqo ena kena ivakadinadina vei keda. Ni sa rogoca na vosa kece ga i Jiova sa vosataka ko koya vei keda. Ia ena kena ivakadinadina vei kemuni, de ko ni sa cakitaka na nomuni Kalou. Haleluya. A sa vatalai ira na tamata ko Josua na tamata yadua ki na nona ivotavota. Ia ni sa oti na veika oqo sa ciba ko Josua na luve i Nuni na italatala i Jiova ni sa 110 na nona yabaki. Haleluya. Noda ulutaga. The power of obedience. Nomuni tale ga, noda vata na idigidigi. Bogi nikua. Talairawarawa. Se da kua ni vakadavora. Talairawarawa. The consequences is there. The promises is there. Kena iotioti ni tikina ni Vola Tabu. Luke na wase e 6. Luke 6:46 to 49. Ia ka vakaevei ni dou sa vakatokai au me Turaga, Turaga, ka sega ni cakava na ka kau sa kaya? Koya yadua sa lako mai vei au, ka rogoca na noqu vosa, ka cakava. Au na vakatakila vei kemudou na tamata erau sa tautauvata kaya. Erau sa tautauvata kei na tamata sa tara e dua na vale, a sa keli vakatitobu, ka tauyavutaka ena dela ni vatu. Ia ni sa yaco na waluvu sa coka vakaukauwa na vale koya na dobui, a sa sega ni yavalata rawa, ni sa tauyavutaki ena dela ni vatu. Ia ko koya sa rogoca na ka sega ni cakava, erau sa tautauvata kei na tamata sa tara e dua na vale ena dela ni soso, ka sega na kena yavu, a sa coka vakaukauwa na dobui, a sa bale sara, ia na ka levu na kena rusa na vale koya. Ena vaya na nodaru bula. Soqosoqo lotu. Kevaka edaru talairawarawa, ena sega ni yavalati na nodaru bula. Se mani vakacava na ka era na kaya na tamata, se mani vakacava na ka edaru na sotava, baleta na cava? Ni daru sa yavutaki ena cava? Ena vosa ni Kalou. Ena tautauvata kei dua e tara na nona vale ena dela ni vatu. Ia kevaka e sega, kevaka edaru sega, edaru sa rogoca, edaru qai sega ni cakava kina e dua na ka, na nodaru vale ena yavalati rawarawa. Edaru na bale rawarawa. Cava au vinakata meu laveta tiko vei keda nikua? Noda vakabauta na vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou e veisautaka na nodaru bula. Vosa ni Kalou e yaga vei kedaru. Vosa ni Kalou e mucu ni sele vakabatirua. Haleluya. A sa bula ko koya na vosa, a sa Kalou ko koya na vosa. Nodaru talairawarawa ena vosa ni Kalou, daru sa vakatara tiko na Kalou me cakacaka yaco ki na nodaru bula. Vosa ni Kalou e veivakasavasavataki. Kedaru ga nodaru na digidigi. Kevaka daru vinakata me veisau nodaru bula, daru talairawarawa ga ena vosa ni Kalou. Mai cava tiko na vula oqo, o laveta tiko vei keda na kaukauwa, na mana, na vinaka, na dina ni vosa ni Kalou. Kevaka e dua na ka me daru sasaga kina, tukuna vaqo na vosa ni Kalou, me daru vakanananu kina ena siga kei na bogi. Daru vakabauta ka daru mai cakava, daru na qai tamata yaco. Au vakaruataka tale, au laveta tiko vei keda na vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou e kaukauwa. Vosa ni Kalou e mana. Me daru vakanananu kina na siga kei na bogi. Daru talairawarawa, daru vakabauta. Tukuna vaqo na vosa ni Kalou, na promises of God. Daru na qai tamata yaco. Se mani vakacava na draki ni bula daru sotava. Se mani vakacava na kena dredre. Se mani vakacava sara na kena kaukauwa. Se mani vakacava sara na kena cecere ni dredre ni bula daru sotava. Ni daru vakabauta na Kalou, sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Vosa ni yalayala kece ni Kalou tu qo e nodaru. Kedaru ga me daru vakabauta, daru talairawarawa kina. Tou sogo tiko ena masu, au na sirati tiko na Turaga me na mai tinia vei keda na noda lotu ena bogi nikua. Aleluya. Praise the Lord. Kerei tu ga na matasere, kerei tu ga ni gole cake mai. Kerei meda tu vata, tu cake vata ena yakavi nikua. Rogo tiko vei keda na vosa ni Kalou. Sega ni vakacalaka na iulutaga ena vula oqo. Dua na ka na talei ni vosa e lako tiko ena loma ni vula oqo. Mai cava vakavinaka ena yakavi vinaka nikua. Na bula ni talairawarawa. Dina sa mai cava na iulutaga. Io, kedaru daru rawa ni tekivuna e dua na ilakolako vou ena iulutaga oqo. Kevaka e se tiko na bula ni talaidredre, so beka na ka e se sega tiko ni daru qarava vinaka kina na Kalou, e vakatatao tiko e matadaru. Vunautaki tiko nikua na vosa ga ni Kalou. Vosa ga ni Kalou ena veisereki ena noda bula. De dua e dodonu beka me daru sa tekivu lakova na ilakolako vou oqo ena yakavi vinaka nikua. Bula ni wili Vola Tabu, bula ni masu, bula ni nodaru veiwekani vata kei na nodaru Kalou ena yakavi vinaka nikua. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, dola tu na icabocabo ni soro. Qo na vanua, na tukuni tu na nodra vanua na tamata qaqa. O ira era via tekivuna na ilakolako, lakolako ni qaqa. Tatau tiko o Josua vei ira na Isireli, na digidigi e nomu ena yakavi nikua. Digitaka o cei mo na muria ena yakavi nikua. Muria na Kalou i tamamu, na Kalou o qarava tiko ena yakavi vinaka nikua, se muria na yalomu, se muria na veika tale era kaya na tamata. Veiwekani, na icabocabo ni soro sa dola tu vei keda ena yakavi vinaka nikua. Lako mai. Eratou tiko na qase ni lotu, eratou rawa ni veivuke ena veimasulaki. Kevaka e dredre tiko mo tou yavutaka na ilakolako vou oqo, na ilakolako ni bula ni talairawarawa. Se so beka na ka e sa vakavuawataka tiko na nomu raica na vinaka kei na talei ni nomu qarava na nomu Kalou. Dola na icabocabo ni soro sa dola tu vei iko ena yakavi vinaka nikua. Cabora e dua na nomu masu vua na Kalou. Tukuna vua, Turaga, au sa gadreva meu muri kemuni, meu talairawarawa ena nomuni vunau. Ia ni vukei au, solia vei au na yalo meu rawa ni dolava kina na nomuni vosa. Au rogoca na domomuni ni oni vosa vei au. Ni vakamatatataka vei au na nomuni vunau. Na Yalomuni na Yalo Tabu me vakatakila vei au na nomuni dina, meu rawa ni kila kina na veika e vaka na lomamuni, meu rawa ni muria kina na lomamuni na Kalou. Meu Rawa kina ni qai talairawarawa ki na nomuni vosa. Haleluya. Haleluya. Cabora tiko na yalomu vua na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Tukuna vua na lomamu. Digidigi e nomu ena yakavi nikua na wekaqu. Nodaru na digidigi ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Haleluya. Io Turaga. Keimami vakaio vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Se sega. Se sega vakadua ni se bau veisau. Se takali na tikina, se lasutaki au, au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Haleluya. Se sega vakadua ni se bau veisau. Se takali na tikina, se lasutaki au, au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Vakaio. Au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Au vakaio. Au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Au vakaio. Au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Haleluya. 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 Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Kalou vinaka. Au kaya io, io. Ni laveti. Io. Mo ni rokovi na neimami Kalou. Au kaya io, sega tale e dua e tautauvata kei kemuni. Io. Keimami na ia ga na vakavinavinaka vei kemuni ena veigauna kece. Kemuni sa rui Kalou vinaka. Io, e dodonu me keimami vakaio vei kemuni na neimami Kalou. E kilikili, e dodonu. Haleluya. Au kaya io, io, io. Au kaya io, Turaga. Au kaya io, Turaga. Au kaya io, io, io. Haleluya. Io, keimami na vakaio vei kemuni na neimami Kalou. Kemuni Kalou vinaka. E talei ni keimami kila ni o kemuni ko ni tiko vata kei keimami. Haleluya. Turaga, keimami vakaio vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Me keimami talairawarawa ki na nomuni vosa. Ni vukei keimami kina na neimami Kalou. Kalou na Yalo Tabu ni veiliutaki vei keimami. Sega na kaukauwa vei keimami. E keimami duavata ga kei na nona vosa nei Paula na Kalou nona kaya. Keimami sa rawata na veika kece ga ena vuku i Karisito. Sa vakaukauwataki keimami. Ke ko ni yali, keimami na veilecayaki. Ke ko ni yali, keimami na bula druka tu ga ena veigauna. Ke ko ni yali, keimami na tamata malumalumu. E Turaga, keimami sa lako mai vei kemuni. Keimami vakaio na Kalou, mo ni vakaukauwataki keimami na neimami Turaga. Ni veilaveti ki na neimami bula. Ni dusimaka vei keimami na gaunisala vou me keimami muria. Me rawa ni keimami yacova kina na veika ko ni vakarokorokotaki kina na neimami Kalou. Rawa ni rawata kina na bula ko ni sa yalataka oti tu vei keimami. Vakaukauwataka na neimami bula ni vakabauti kemuni. Vakaukauwataka na neimami bula ni qaravi kemuni. Vukei keimami me keimami dinati kemuni ena veigauna kece sara. Mo ni na liutaki keimami tiko na Kalou ena veigauna kece sara. Oh, haleluya. Keimami tacaki tale vei kemuni na neimami Kalou ena yakavi vinaka nikua. Sa mai cava tale e dua na siga ena kena tekivutaki e dua na macawa vou. Siga keimami a dau nanamaki tu kina na Kalou me keimami mai veisotari kina, keimami qaravi kemuni vata kina vakamatavuvale, vakamataveiwekani ena nomuni dra. E Turaga, mai cava tale ga kina na iulutaga keimami taura voli mai ena vula oqo. Ia keimami vakavinavinakataka na Kalou ni o kemuni ko ni vosa vakamatata sara vei keimami ena veigauna kece keimami veivosakitaka kina na iulutaga oqo, ena gauna kece e vunautaki kina na nomuni ulutaga, veigauna kece e vakatavuvulitaki kina, ko ni vosa vakamatata vei keimami. E Turaga, o ira na nomuni tamata, o ira na luvemuni era wavu e matamuni ena yakavi vinaka nikua. Turaga, era vakaio, vakaio ki na nomuni vunau e rogo vei ira ena yakavi vinaka nikua. Keimami vakaio kina na neimami Kalou. Turaga, keimami vakadinata na nomuni vosa. Ia ni vukei keimami na Kalou ni vakaukauwataka na neimami bula ni vakabauti kemuni. Bula neimami vakabauta na nomuni vosa, nomuni yalayala na Kalou. Ni vakataudeitaki keimami kina ena neimami lakolako. Sa mai cava na iulutaga. Ia Turaga, keimami duri e matamuni. Keimami via tekivuna e dua na lakolako vou na Kalou ena bogi vinaka nikua. Ni lakolako ni keimami bulataka na iulutaga sa mai rogo vei keimami ena loma ni vula oqo. Ia ni vukei keimami kina na neimami Kalou. Sega vei keimami na kaukauwa. Sega vei keimami na yalomatua. Sega vei keimami na kila. Veika kece ga oqo sa vu mai vei kemuni. E Turaga, keimami sa vakararavi ga kina vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Ni qai dusimaka vei keimami na gaunisala. Ni vosa vakamatata tiko vei keimami, ni tara na yalo i keimami na Kalou. Me uqe na yalo i keimami. Ni keimami karamacataka na nomuni vosa ena siga kei na bogi. Me keimami dau vakanananutaka na Kalou, se veigauna keimami lako curuma kina na dredre. Keimami vakanananutaka na nomuni vosa. Baleta na nomuni vosa e bula. Vaka e kaya o Joni na Kalou ena ivakatekivu. Sa bula na vosa. Rau sa tiko vata kei na Kalou na vosa, sa Kalou ko koya na vosa. Turaga, na nomuni vosa o kemuni e dua vata ga na Kalou. Ia ni vukei keimami me keimami rawa ni kila na lomamuni. Turaga, ena vuku ni nomuni vosa vei keimami. Me rawa ni keimami cakacakataka kina na neimami bula ni qaravi kemuni, na neimami bula ni talairawarawa vei kemuni. E Turaga, vakarau me keimami vakasuka ena vale vinaka oqo. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na nomuni loloma. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na nomuni veimaroroi. E Turaga, na neimami lakolako lesu tale, tau tiko na uca, batabata tiko na draki, sisisi tiko na gaunisala. Turaga, ni qai veimaroroi, ni veitaqomaki ena veimatavuvale yadua sara, na veimotoka yadudua sara. Turaga, me sa ubia na nomuni dra, me sa maroroi ka taqomaki mai na inaki ca ni tamata, na verevuni ni tevoro e via valeqa na neimami lakolako, valeqa na neimami bula ena bogi vinaka nikua. Turaga, ni veimaroroi kina vei keimami. Ia keimami sa qai kerea kina na Kalou na nomuni loloma levu na Tamai keimami, na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni, dau ni veituberi kei na dau ni veimaroroi ni Yalomuni na Yalo Tabu, tiko tawana na neimami bula ena yakavi vinaka nikua kei na veigauna kece sara ga ni neimami bula ko ni kila sa vo, me kakua sara ga ni mudu. Amen and amen. Vinaka vakalevu, sa suka tu vei keda na noda soqoni ena yakavi vinaka nikua. Ni kalougata tiko ena macawa vou sa tu e matada. Vinaka. Au sa vakananumi keda tiko ga na vu ni noda soqo sa da nanamaki tiko kina na macawa rua mai qo. Au kila ni da sa kila taucoko tiko na noda iwasewase. Na veika sa da wase tiko kina na noda vei connect group ena vu ni noda itavi. O e dua e sega ni sa kila tiko na nona itavi? Kila sa da dui kila kece tiko, e? Matai na noda iloloma vaka connect group. Na noda soli meda na tau, meda vaka da sa vakadonui vata tiko, e dua na 2 na dola, dua na connect group. Vata kei na iwasewase ni kakana eda na vakaitavi tiko kina. Lako kemudou beka na, sa nomudou na chop suey, nomudou na cell vei tamai Ratu. Sa nodratou na ika, o ratou na South, e? Cell mai na South, o Brother Willie. Nodratou na, kemudou na West, kei North Shore, Westgate, na Lamb Curry, e? Vata kei iratou na Indian Ministry na Palau. Na keke, sa vakarautaka tiko mai na noda niu, sa na dalo vata kei na tavioka kei na vuaka. Ratou sa na nodratou itavi tiko na connect group mai Peceliema, ratou sa na vavavi tiko na Siga Vakarauwai ya. Ratou sa na vavia tiko mai na kakana ni soqo kei na toa, e? Na vavi tiko mai Mount Wellington. Dou kua ni leqataka na turaga, sa ratou bole tiko na connect group mai na se Peceliema. Ratou sa na vavia tiko mai na kakana ni soqo ni mataka ni Vakarauwai. Emeni. Vakaemeni tiko mai. Praise the Lord, e? Koya me ga na veika au vakananumi keda tiko kina qo, ena vaka tiko me da surprise-taki Rajini. Me kua ni da sa veitalanoa rawa qo, baleta ni macawa mai qo rau sa na tiko tale. Me kua tale dua na, ke dua ga na ka ni qai nanuma ni veitaratara ga mai. Ke dua na ka ni nanuma ni se lutu tiko, ni qai veitaratara mai vei au me ni bera ni da yacova na sega ni noda na veika kece baleta na kena ukutaki na hall sa laivi tiko vua na iliuliu ni marama, dou na qai raica tiko yani. Vata kei na nona idabedabe, dabedabe ni siga ni sucu. Vata kei na salusalu sa itavi tiko tale tiko ga ni lotu ya. Koya me ga na ka au nanuma meu vakaraitaka rawa vei keda ni bera ni da veisukaki tiko ena yakavi nikua. Dua na taro.